jagung tuh cepet banget matang. Wei semua, hai, wei semua. 好咸好咸。为什么乱醋还要加黑醋？这个本来就要加一点醋啊。哦。拜拜，吃完了，我们换个饭店，要搬家了啦。一定有人问对呗。这个是冬粉吗？对。这是你的晚餐啊、哦？对。你的晚餐你吃那么多、哦？啊？这晚上都是你吃的、哦？前面那可以吃啊。哦、哇哟，你很会吃哎！你这样，前面也可以吃，不是我一个人而已。哦、大家一起吃的、啊。对。哥哥也可以吃啊，要不要？我已经吃饱了。吃饱了。这个比较有来。那，sekarang jam 6 sore ya。Nah, di luar lagi hujan。Halo, assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya Yayu. Yayu, semangat. Nah, hari ini aku masak kuah lobak putih bersama jagung, ono godong telo, ono hama, ono goreng ikan. Nah, ini lobak putih non halal ya. Kita tambahi jagung. Jahe, garam, nah di sini ada godong telo, milkwi, sweet potato leaves satu bungkus ini Rp25.000 organik. Terus di sini ada ikan, di sini ada kerang, sama ada godong basil. Meo.因为前天说要下雨，也没有下雨。tambah garam ya， 不能 lama-lama， 因为jagung tuh cepet banget matang。Ditutup ya biar nggak nyiprat-nyiprat. Aku mau pilih godong telo. Nah ini kuah aku matiin aja. Oh, Puyong Jia, Bo Pan Jiang.这个，不要，这个酱油膏，还有酒，哦，这样就 OK 了 ，OK， 这样很简单又好吃，哦，因为它本身咸的啦，你不要哈，不要加盐吧，酱油放少一点，酱油膏放少一点，哦。这个好像是不用轻轻的嘞，它冷了，它一整颗沙沙这样，对，因为它是已经弄好了，对，nah saat ini selawewu teman-teman orang sakit pretili tiwas di gua eman-eman ini kalau menurut mbokku larang ora termasuk iya larang ya.Di pasar lebih murah. Ini kok ada bernama susu itu rasanya kayak apa? Ini kuah wis mateng ya. Ini kuah aku tidak bisa makan teman-teman karena non halal.
nyonyaku tuh suka banget keluargane kuah lobak putih, bumbunya cuman garam, terus dia itu mengandung tulang non halal yang direbus 2 jam terus ditambahin jagung supaya manis. Dadah. Kang saya sita taten hua ama sui cio jilai tato yen cing to cong jilai si yo wen si yao ta yo keneng boleh nak ke yao wan le yen yen to yao nak ke le ijen yung nak ke yao bisa ha tete tete to semua. Kang Cai yang jinong Cina pian wo so Cai yang jinong ke tapan so ce ya. Ta so zong ji le. Oh, 很大. 我也不知道。看看哦。我我yang jinong sa la bi jia qing chu. Yang jinong Kang Cai Cina pian a. Yo ke neng yo kan tao la.Ini nggak tahu kenapa kok lengket. Diloko. Nah hari ini ikannya gorengnya nggak cantik ya, susah banget dibalik. Lengket. Nah ada kalanya goreng iwak itu kayak gini ya, susah. Lengket kayak gitu. Minyaknya nggak boleh banyak-banyak. Pokoknya susah pokoknya.Ada kalanya ya gampang, ada kalanya ya orang gampang. Nah, tumben banget hari ini Pak Pendeta balik. Gak tau mau makan apa. Tadi Ama itu gak tahu, katanya ada yang gatel di deket mata atau apa gitu, dianterin Pak Pendeta ke dokter.Ini karena berodol kabeh ya, secara umum. Tai Tai, Tai yang Cina kau kau punya cefan wei semua. Tai ayo si aman apa nak? Oh, lakang si aman kan isen meo nak ke, meo cian bao kau.要不要吃饭？可以吃饭呢。我像是走的，吃饭。前天礼拜二不会啊，他会一三五啊。我不知道哎，不是一三五啊。Bandung nek ditunggu ini malah raumep-umep. Rasa ditunggu ini, kita siapkan bawang putih. Hidup itu kayak gitu aja, ditunggu ya. Menunggu adalah sesuatu yang sangat membosankan bagiku. Kita kalau ngerebus air apa itu jangan ditungguin, malah ngelelet ya, malah sakarep-karepe. Karena kalau kita cuma nungguin air, fokus otak kita itu cuma di air. Kenapa kok lama? Kenapa kok lama? Tapi kalau kita ngerjain yang lain, fokus kita itu teralihkan, teman-teman. Jadi kayak kita nggak kesini terus. Nuh, sekarang wis umap loh. Nggak percaya kan? Ya percaya. Nah, ini godong telo. Tambahkan garam.Ini nggak usah lama-lama.
Ini katanya itu godong telo sultan, teman-teman. Ini viral di TV-TV, bahkan ini Arno ini di TV. Masya Allah panas ya. Kayak mau kita lihat apa wis empuk apa urung. Jangan terlalu empuk, bismillah. Wah, tepat banyak. Wah, sudah kok. Oh. Nah, ini godong telo sultan itu, teman-teman. Seperti ini. Wes ya ide wes ana mekuen-kuenan. Ini dia的頭髮是假的,這麼好看,你看。 快到難,我下一條誒。快了哈。哦,很快。我沒有注意它,很。啊,它注意了。哎呀,注意了。看一下這個頭髮,適合中老年人,才去吃飯。它有滴關節的味道。好吃啊。好漂亮嗎?嗯。它很快難,我都沒有注意誒誒誒。對呀,過來。 这个要欧打，哎呀，多呀，因为它这个会跑水出来嘛。嗯。哦，太多，还蛮好吃，还有加酱，又一大堆，哎呀，我这。 盖起来！为什么？为什么乱注还要加黑醋？这个本来就要加一点醋啊。哦。哇，太咸！本来不用加一大堆酱油，才再加一大堆酱油。 地瓜叶啊，然后打是打说奶酥，牛奶是怎么样的牛奶？为什么叫牛奶？它的味道有牛奶吗？啊，jadinya seperti ini ya, dedaunannya ada di bawah, jadi nggak kelihatan. Bawang putih. Cabai. Sapi, terus ini sambel, sambel bebek. Nah, gula. Tambahin Royco. Nah, merica. Nah, ini aku angkat dulu ya. <对>这是冬粉吗？对。这是你的晚餐啊？对。你这晚上你吃那么多啊？啊？这晚上都是你吃的？
前面那可以吃啊。啊，我阿佑你很会吃哎，你这样。前面也可以吃，不是我一个人而已。大家一起吃的。对。哥哥也可以吃啊，要不要？我已经吃饱了。吃饱了。这个比较要辣一点，姐姐这个也喜欢。Nah, kita campur jadi satu. Tại lý xá miền đó. Giờ chơi xéo được để xác định là. Chơi chơi xéo được chứ hả?好了，这个几根就辣的要命了，你知道吗？这个罗辣，这个是我们昨天买欧肉的辣椒酱也好辣。欧肉的辣椒酱吗？他摸摸的那个。现在蒜头也很便宜，对不对？不知道哎，我们都没有没还没买，我们只有这蒜头还有。放哪里？你放哪里？你放这里，你记得吗？啊？这样子是不是？好，蒜头要不要？蒜头在白白下面那边有，还有。在哪里？白白那边，桌子下面。我家里还有哎。还有。白白吃完了，我们。我哥饭店。要搬家了啦。一定我们都会搬。不干。哎哎，一半给你了。哎哎哎哎哎。啊，就冒你了。好，那一半留给他。啊，放在他的前面呢。放在前面，他会吃吗？他会吃。哎，那么乖啊。乖了。你比较乖，哥哥的妈妈很乖啊。不听话哪会乖？对不对？Nah ini aku taruh depan ya, nanti mereka mau makan. Nah, punya aku tak taruh mangkok ya teman-teman. Ini mie. Jadi aku malam makan ini.Kalau daging sapi, emi, bawang putih kayak gitu gampang. Ya lu wajahku kumut-kumut teman-teman. Ini aku makan tongfen teman-teman. Terus aku makannya di dapur. Aku habis masak. Terus memakai kamera Samsung S22 Ultra. Wajahku terlihat saat lapangan bola. Wah, ini pakai sendok. Cocok. Nah, Bismillah.Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tai tai. Tai tai mai yi bao tongfen zhe ge duo shao tai tai? Wang ji. Wang ji yo. Shi zai na li mai? Zai na li mai. Xin xin zai wo.买年糕那里呀？买年糕？买自己做的那个年糕有没有？白色的年糕有没有？在我们的市场啊？没有。我不知道啊。你知道？你去过派出所那边？哦，太太买萝卜糕的地方那个。哦，买年糕在买那个哦，我知道，我知道。哦，韩国的年糕那个，白米做那个。对。哦，那为什么天天跑到那边？去买年糕啊。去买年糕，顺便买这个。哦。一包好像100块。嗯。
好吃对不对？他写是那个腌，他说是腌烂面，但是台湾做的对。我们下次来。太太炒猪肉也可以啊，比较好吃啊。我如果要吃，我吃青龙啊。太太不是喜欢猪肉啊？老家人啊。嗯。嗯，我太太要炒新鲜的虾子。嗯，enak banget minyak kenyal, ada manis, pedas, gurih, asin, pas banget. Aku bilang bokku lupa gak tak kasih micin, maksudnya tuh micin beneran. Kalau Royko ya tak kasih. Hmm. 吃冬粉。嗯。这个不是冬粉，太太，它是不是冬粉？不是龟雕，太太，不是龟雕，龟雕不是，龟雕啦，龟雕，很像日本的龟雕，不是。没有，就是这个而已啊。嗯，不用注意，谢谢。有味道。很咸，tapi ini pedes loh teman-teman. Lambiku tuh rasanya pedes, soalnya lombok seger itu dia.嗯，很好看啊。这如果这个炒泡菜不然好不好吃啊？好像不适合啦，泡菜是有年糕啊。我们还有一包泡菜的，还有一罐有机的泡菜。可以煮辣椒年糕。哎，你不要吃好吗？不要，谢谢。嗯，啊，他们都来要了。哎呀，你明天早上打那个给我吃。炸什么？打那个。好。不要不要，古菜，古菜还可以放。我们有旧的古菜啊。嗯。古菜可以放的嘞。啊，那他们的，今天kenyang teman-teman。Gak tahu ini lambiku kok rasanya merot-merot ini.
Alhamdulillah ya Allah.